witnessing a new technology. The first and only game powered by the Super FX microchip. Why go to the next level when you can go light years beyond? You are Fox McCloud in Star Fox, only for the Super Nintendo Entertainment System. Heddiw dwi'n mynd i trafod y Super NT. So, dyma'r box mae fe'n dod. Dyma ni Super NT. A tu fewn y box, dyma fe. Es I am y fersiwn D, achos fi'n credu mae'n edrych yn... Wel, mae fe'n neis a dwi... Oedd e just yn gallu ffitio, os chi gyda fe, gyda'ch pethau eraill, mae fe'n edrych yn proffesiynol. Na, ddim proffesiynol, ond mae just gyda drychiad hyfryd, dwi'n credu. Felly chi'n gallu gweld, dyma'r slot chi'n gallu rhoi yr SNES cartridges mewn, a wedyn mae HDMI port fyna, a pwer fyna. Os ni'n gallu dangos chi hwnna'n fwy clir. Dim bydd arbennig o ffansi fyna. A wedyn, beth sydd yn neis iawn am yr Analogue Super NT yw chi'n gallu defnyddio'r controllers greiddiol. Felly, mae dy fi'r controllers greiddiol fan hyn. Yn dangos I chi. Felly, os chi'n gweld fan hyn. Mae'r yn amlwg achos fi wedi defnyddio'r green screen. Chi gweld mae hwnna'n edrych yn troloiw. Ond mae fe'n gret achos dwi'n gallu just plygio hwnna syth mewn a mae fe'n perffaith. Felly, o ran golwg y peth, hapus iawn. Mae pwysau iddo fe, felly mae fe'n teimlo fel rhywbeth o safon, a mae'r darnau yn cadarn. Mae fe'n plastig, ond plastig eitha caled, felly byddwn ni ddim yn poeni bod hwn yn mynd I cael ei torri. Felly, y reswm nes I mynd a oedd e ddim yn rad os chi'n meddwl am beth yw e, ond just dangos I chi. Felly, ti ddim yn gallu gweld yr un treloi yna. $189.99 doleri. Os dwi'n symud e draw dim bach. Dyma'r un es I am, yr un D. A mae hwnna gyda'r holl trethu a cael e fan hyn, achos o cwmni o America mae Analogue. Fi'n credu dath ei rhywbeth o 174 pint. A dyw hwnna ddim yn cynnwys unrhyw controller na unrhyw beth arall. Yn y bocs, o'ch chi'n cael cable pwer, just micro USB, a cable HDMI. Felly, a hwn. Oedd na, dyna ni. Felly, ond o'n i'n ffain achos oedd dy fi ddigon o controllers o'n i'n gallu ddefnyddio rai greiddiol, a dyna sut dwi'n teimlo os chi'n mynd I chwarae a buddsoddi cymaint mewn system fel hwn, chi'n mynd I cael y controllers greiddiol ta beth. Felly dwi'n achos cyn prynu hwn hefyd oedd dy fi'r SD to SNES, a mae hwn yn fath o Everdrive cartridge sy'n galluogi chi I roi, mae hwn yn 32 GB. Os fi'n gallu gweld gyflym, y SanDisk Ultra. Felly
dwi'n defnyddio hwnna wedyn i roi'r holl casgliadau, ROM hacks, popeth ar hwnna. Ond beth sy'n ffantastig fan hyn yw fel mis ar ôl i hwn cael ei ryddhau, mae yna slot fan hyn lle chi'n gallu rhoi SD card eich hunain. Felly wnaeth rhywun wneud mod a chi'n gallu newid y firmware a wedyn mae modd just rhoi SD card mewn fan hyn, ychwanegu'r firmware arbennig a wedyn chi'n gallu just wneud y syth o fyna. Ond achos oedd dyfu'r SD to SNES a mae fe'n gweithio'n dda iawn, boi o'r Ukraine, fi'n credu, Ukraina, o'r enw Crix sy'n cynhyrchu'r lot o'r Everdrive cartridges. Felly, a maen nhw'n gweithio'n ffantastig. A mae'n neis i gael rhywbeth mewn o ran y drychiad. I fi, mae'n edrych yn well cael rhywbeth tu fewn. Achos os bydde just hebddo fe, so fe'n edrych rhywun peth. Yn enwedig os chi'n chwarae fe, cymaru hwnna gyda fe mewn. A mae'n edrych yn fwy ddiddorol i fi yn ty beth. Felly, na i esbonio chydig o na i dangos i chi beth sy'n digwydd os chi ddim yn rhoi'r SD to SNES. A os ych chi just yn prynu fe fel y mae cynta. A wedyn na i symud ymlaen at sut mae fe'n chwarae gyda yr SD to SNES, Everdrive cartridge. Ac yna na i ddangos chi cwbl o pethau eraill mae'n gallu wneud hefyd. Felly, ni'n troi hwn ymlaen. Cael gato. Dyma ni. Just chi'n gweld yn syth fyna. Mae'r opsiynau run cartridge, browse SD card. Just plug it on mewn gynta. Run cartridge, browse SD card. So fel o'n i'n dweud, chi'n gallu modio fe fel bod chi'n gallu just rhoi SD card mewn iddo fe a chwarae holl casgliad neu llyfrgell cyfan o gemau SNES fel yna. Neu chi'n gallu just, os oes gyda chi cartridges greiddiol SNES, o chi'n gallu just rhoi nhw syth mewn a byd nhw'n gweithio'n ffantastig. Ond hefyd, maen nhw gyda'r consol wedi mae'n barod tu fewn y consol, mae Super Turrican Director's Cut a Super Turrican 2. Felly, oedd hwn yn fersiwn o ddim di cael ei ryddhau. So mae'n neis bod nhw'n rhoi rhywbeth ychwanegol unigryw i chi. So dyma'r Director's Cut y fersiwn yma. Chi'n gweld yma. Felly, dwi ddim yn person sy'n hoffi chwarae llawer gyda'r setup a beth chi sut mae fe'n edrych a popeth. Dwi jyst eisiau un chwarae fe, felly mae'n edrych gorau mae'n gallu bod. A dyna ni. Ond os ni'n mynd fan hyn mewn i'r gosodiadau, chi'n gallu wedyn, chi'n newid y resolution. Felly, os chi eisiau chwarae, dwi'n chwarae fe nawr ar monitor sydd yn gael fi chwarae 1080p, ond chi'n gallu newid hynny
yn i chi. So ma nhw'n opsiynau eitha neis i gael. A wedyn, a mae'n neis bod mae'n adnabod beth yw, mae'r monitor yn gadael chi chwarae mewn. So ma hwnna'n eitha clyfar. Streamio mas o hwn. But am cancel. So, fan hyn nawr, chi'r opsiynau o chwarae gyda'r faint y ratio. So, graddfa mae'r game yn cael ei chwarae. Felly, mae hwnna'n opsiwn really neis. So, mae 7, gallu cael e 1 fel greiddiol. Fel arfer, dwi'n mynd am yr opsiwn yna, achos dwi ddim yn hoffi gweld y sgrin yn cael ei ymestyn gyda'r gemau yma. Chi'n gallu chwarae wedyn gyda gyda'r so mae lot o waith di mynd mewn i hwn i dewis yr opsiynau gorau a beth mae pobl eisiau. Scalers wedyn. So dwi ddim fel arfer yn hoffi'r scalers. A mae yna un opsiwn X-rays. Pwy bydde eisiau chwarae fe fel na, sa'n siŵr. Ond mae fe'n diddorol bod yr opsiwn yna ar gael. A wedyn scanlines. Mae hwn yn rhywbeth. Dwi ddim really yn defnyddio nhw, ond i rai bobl, maen nhw'n hoffi'r edrychiad gyda'r scanlines achos maen atgoffa nhw o pan o'n nhw'n chwarae fe ar y hen CRT, y cathode ray tube teledus hen o chi'n cyffwrdd a cael static o, felly na i just mynd nôl mewn i'r game i just dangos chi'r gwahaniaeth. Achos hyd yn oed gyda'r scanlines, mae yna opsiynau o fewn hynny, felly just mynd nôl, chi'n gallu cael dim scanlines, normal scanlines, a wedyn hybrid scanlines. Jyst dwi'n mynd i normal scanlines, jyst i gweld os ni'n gallu sylwi ar y gwahaniaeth. So dwi'n tybio taw scanlines, mae hwn yw'r peth. Mae hwn yn fwy amlwg, yr un yma. A wedyn mae'r hybrid hanner ffordd rhwng y ddau. Ond chi'n gallu newid gyda dyfnder yr scanlines hefyd. So felly mae'r opsiynau yma gyd. Ond i fi, dwi ddim fel arfer yn rhoi nhw ymlaen. Dwi'n hoffi faint mor lliwgar mae'n edrych a advanced mode fan hyn wedyn. Felly, os chi wir yn hoffi mynd mewn i extra features, sprite, 54 sprite tiles. So, gyda rai o'r gemau, o'n nhw'n defnyddio nifer mwy o sprites neu oedd na weithiau oedd y gêm yn cael oedd y gêm yn arafu os oedd gormod o sprites ar y sgrin. Felly 64 sprite tiles, mae hwnna'n galluogi 64 sprite tiles fod yn actif a fod na ddim problemau. Mode and interlaced disable pseudo highs blind. Felly mae lot o'r pethau yma dros pen fi, ond fel arfer beth dwi'n neud yw dwi'n dilyn tutorials pobl eraill arbenigwyr yn y maes yma, edrych ar beth maen nhw'n neud, chwarae gwmpas gyda fe a wedyn dwi'n stico gyda un type. Ond na, mae'n neis ddo, mae lot o pethau yma byddai ni ddim yn gwastraffu amser ar, ond i pobl eraill, maen nhw'n hoffi tincro a edrych ar y pethau yma a wneud y newidiadau i just, fel y mod X-ray na, pam bydde ti eisiau trio chwarae gêm fel na, ond yr audio wedyn, mae hwn yn rhywbeth diddorol.
Mae 3D output cartridge audio enable. Right, fi'n mynd I symud. Felly, dwi'n mynd I symud ymlaen nawr a dangos chi'r SD to SNES, achos ar ein streams yn y gorffennol, dyma sut dwi wedi bod yn neud a gosod e fyny. Dwi wedi neud yr rediad cyflym o Home Alone a Donkey Kong Country hefyd. Oedd hwnna'n... Fi'n neud Donkey Kong Country cwbl o weithiau achos hoff game SNES fi yw e. Ond oedd hwnna'n game fel 2 awr a hanner a mae'n neis chwarae fe a mae'n edrych yn hyfryd. Felly tro yma dwi wedi rhoi'r cartridge mewn, dangos chi o'r cefn fyna. Os dwi'n pwyso ar run cartridge, wedyn chi'n gallu gweld ROMs I gyd a mae'r casgliad cyfan o gemau SNES. I ddangos chi, mae modd hefyd rhoi gemau ROM hacks. Na I just dangos I chi yr unig ROM hack, wel, mae fe'n hanner ROM hack Cymraeg, yw'r un Donkey Kong, achos dim ond mater o newid enw'r lefelau, ond mae'n dangos bod mae'n bosib wneud mwy chwarae yr mods yma, nid just y cartridges greiddiol. Felly, credu hwn yw'r un cywir. Ie, mae'n... Fi'n credu, I fi, naeth yr Everdrive's cartridges cyrraedd cynta, achos o'n i'n redig clybiau gemau fideo I plant a phobl ifanc, eisiau rannu'r hwyl o chwarae y gemau SNES 16-bit a 8-bit gyda nhw, ond eisiau rhoi profiad bach fwy special, unigryw a, wel, y profiad gorau posib, a I fi, chi'n talu bach yn extra, ond, chi'n talu'n ychwanegol am y profiad fwy fel y greiddiol, achos mae cario gwmpas teledus, wel, enfawr, CRTs, dwi ddim yn helpu eich cefn, iechyd eich cefn o gwbl. Felly mae hwn yn opsiwn gwych. So dyna ni. Ydy yn dweud Jungle y Congo. Felly pethau bach fel hyn sy'n rhoi gwen ar fy wyneb. Hwyl yn y jungle. A dyna ni. Felly, chi'n gweld, byddwn ni'n neud ras Donkey Kong Country Game Boy hir. Edrych ymlaen at hynny, achos mae aelodau eraill, mae Owain a Emrys fyny am y sialens. Na, dwi'n caru'r gêm yma, felly hapus iawn I chwarae. Unrhyw esgus I chwarae Donkey Kong Country. Ta waith, dyna ni. Os dwi'n mynd nôl nawr, gwasgu fe to. Mae fe'n neud hwnna. Felly, ie, gyda'r SD to SNES, mae rhaid I chi roi'r pŵer off a wedyn rhoi yn ôl mlaen I mynd nôl i'r menu dwi'n credu. Ie. Felly, ni'n mynd mas, gwasgu pŵer ymlaen. Ond na, o ran creu fideos a wneud affrydion fyw, mae'r setup yma'n hyfryd achos chi'n cael defnyddio'r controllers greiddiol. Does na ddim lag o gwbl, dwi ddim yn arafu, mae fe'n gweithio'n gret a mae fe'n cywir i'r greiddiol. Mae FPGAs yn dod yn rhywbeth fwy a fwy poblogaidd. Na I mynd I gêm arall poblogaidd. Mae'r gêm yma, oedd dyfu'r gêm yma'n tyfu fyny, a mae lot o pobl yn casau
achos mae yna ambell i lefel bron amhosib, sef mae yna lefel o'r enw I Can't Wait to Be King, a mae fe mor anodd. Mae'r cwirdeb mae rhaid I chi gael I gorffen yn anheg. Ond mae hwnna'n edrych yn hyfryd. Ond fi'n deall mae'r cynnyrch yma yn rhywbeth eitha niche, a mae rhaid I chi wir caru'r hen consoles yma I eisiau chwarae nhw ar eich teledu modern a chwarae nhw fel hyn. Ond dwi wir yn credu mae fe'n werth e. O ran defnydd, dwi'n cael digon o ddefnydd allan ohono fe, a dwi ddim yn teimlo fod dwi'n cael fy nhwyllo o gwbl, achos dwi'n gwybod bod fe mor gywir o ran efelychu'r gemau, achos maen nhw wedi, beth yw e, fel reverse engineering maen nhw'n gael fe, lle maen nhw'n cymryd y greiddiol a gweithio mas sut mae fe'n gweithio, ac yna gallu creu hwn. Dyna ni. So bach o Lion King. Felly dyna'r un elfen, a gyda'r hwnna does dim angen lot arall, ond beth sydd yn arbennig gyda'r Super NT yw mae modd hefyd yn un o'r fideos arall nes I ddangos I chi yr Everdrive GB. Felly oedd fi hwnna hefyd cyn prynu hwn, a nes I llwyddo I pigo fyny Super Gameboy. Felly, os chi'n edrych trwy ein sianel YouTube neu sianel Twitch falle yn y gorffennol, chi wedi gweld wnaethon ni cyfres cyfan o ROM hack Gymraeg Pokemon Coch. Wel, y reswm nes I oedd e'n gwych a mor cyfforddus I wneud y streamau hirfaeth yna yw y ffaith bod fi'r setup. Felly fi'n rhoi'r Everdrive GB mewn i'r Super Gameboy. Dyna ni, nid siŵr. Mae hwn yn eitha hen. Mae hwn yn... Mae'r Super Gameboy yma ges I o CEX. Oedd e 20 pint neu rhywbeth oedd e, ond just gallu gweld hwn nawr. Felly dwi'n rhoi e... Rhaid bod yn ofalus achos mae yna bach o... Neud yn siŵr bod e'n dyn wrth chi gwythio fe mewn. Dyma fe wedi y cartridge, y Super Gameboy. So felly mae gyda ni y Super Gameboy gyda'r Everdrive GB cartridge mewn. Gyda holl casgliad gemau Gameboy a Gameboy Colour, ac hefyd y ROM hacks chi'n gallu rhoi a chwnegu i'r casgliad yna hefyd. Right. Felly, fel o'n i'n dweud o'r blaen, ti'n cofio yn y settings oedd e'n dweud enable cartridge sound. Wel, gyda'r Super Gameboy a'r Everdrive GB, mae hwnna'n fel yn cartridge ychwanegol. Felly, ti'n mynd I audio, cartridge audio enable, dyna ni. Mynd mas a... Run cartridge achos mae'r Super Gameboy yn gweithio fel cartridge gyda'r Everdrive GB tu fewn iddo fe. A chi'n gallu weld fanna. So dwi'n gwybod nawr mae'r Everdrive GB oedd wedi pigo fyny i'r Super Gameboy, and I just neud yn siŵr bod e ddim yn bod na ddim llwch na dim byd, a bod yr contacts I gyd yn glân. Trio rhoi hwn nôl mewn nawr. Mae hwnna'n gallu digwydd o bryd I gilydd. Gobeithio. Dwi'n gwasgu hyn nawr. Whee! Dyna ni, Super Gameboy. Mae'n dangos hwn, a mae Everdrive GB nawr yn dangos I hwnna hefyd. Os dwi'n mynd I Pokemon,
a fi lawr I just dangos I chi, achos o'n i'n dangos yn y fideo yn cymharu'r GB Boy Color a'r Game Boy Color, yr Everdrive GB yma, ond os dwi'n agor yr un game, felly mae dyn ni... O, dyna ni, achos nes I ail dechrau, mae rhaid fi cofio I roi'r settings cartridge hefyd. Felly, dyna ni. Beth bydde Pokemon heb sain, eh? Felly, clywed hynny? So, gyda'r Super Gameboy, un nodwedd o hynny, mae fe'n rhoi fel yr borders yma sydd ddim ar y gêm greiddiol os chi'n chwarae fe gyda'r Gameboy. So mae hwnna'n rhywbeth eitha neis hefyd. Yes, dwi'n just dechrau fe. O, dyma'r gêm nes I gorffen. Wel, gorffen o ran cael y bythau dyna I gyd. Sa'n wedi casglu'r Pokemon I gyd. Gweld pa tîm sydd â fi fan hyn. Mew, Dinosaur, Gyarados, Mewtwo, Artiguno. Felly, just dweud mae Stephen Rule, sef y doctor Cymraeg, fe naeth cyfieithu y gêm yma, a ysbrydoli fi I trio wneud fwy o cyfieithiadau o lleoleiddio gemau fideo, achos oedd chwarae'r gêm yma yn anhygoel. Dyma fy ffrind gorau Poliwrath, esblygodd o Poliwhirl wrth ddefnyddio'r ddyfrgareg. Mae just... Woo! I fi, ty beth. Anyway, felly, mae hwnna'n rhywbeth eitha neis. Na I just... Os ni'n neud reset fyna. So, unwaith chi'n rhoi cartridge mewn, os chi'n rhoi reset, mae fe just yn resetio beth bynnag sydd yn y slot. Ond os chi eisiau mynd nôl i'r menu cychwynnol, mae rhaid chi gwasgu fe off a wedyn troi yn ymlaen. Felly, just eisiau dangos ti hwnna. Felly, os chi'n meddwl am y ddoi peth yna, y ffordd gorau o chwarae Game Boy Color a wneud ffrydion fyw unrhyw Game Boy Color, a gallu defnyddio'r Super Nintendo, y controller Super Nintendo, mwyn chwarae'r gêm, byddwn ni'n dweud dyma'r ffordd I fynd, ond dwi'n deall mae'r Everdrive cartridges a'r unrhyw cynnyrch gan Analogue yn ddrud, chi yn talu lot, ond chi'n cael nôl llawer os chi yn cael ddefnydd a chi wir yn joio gemau retro ac yr SNES a'r Game Boy. Felly, na, bendant. Dwi am... Di'n gwneud ambell I rediad cyflym o'r gemau, Game Boy a SNES. Felly, dwi'n credu mae'n amser I mynd nôl I wneud fwy o hynny yn yr awr retro, a gobeithio gewch chi weld lot fwy o gemau hynny cyn bo hir. Felly, dyna ni am heddiw. Diolch am wylio, a gan ni gwybod beth yw eich hoff Game Boy byddech chi hoffi chwarae gyda'r setup yma. Ifer Pokemons neu oes na gêm eich plentyndod falle. Oedd dy fi cwpl, oedd Jungle Book yn un o'n ni byth yn gallu wneud. DuckTales, ond dwi wedi llwyddo I gorffen rhan fwyaf yn nhw, ond oedd catalog diddorol o gemau Game Boy. Felly, iawn. Hwyl am y tro, a gweld chi yn y fideo neu'r stream nesa. Help for Wonder Kids save the planet from hideous destruction. Venture through 8 mysterious levels to gain power and put an end to the interstellar threat. Beware, the ultimate test is the encounter with a powerful guidance.
Save the planet in Earthbound from Nintendo.